Angebot, dumme Peggy. Děkuji, že pan Suru se dá na Munšanu. Čender má tady obrně. A ono lidi mi. Kal to bude hýra. Ej, ty nám nejde, já chalí tam. Čolo. Ale jako jeden dárk, věci tam dárk, já věci tam dárk, já. Věci tam dárk. Vedá to tady, o rolky, rolky, rolky. ਮੈਂ ਨਾ ਪਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਕਲੈਰਿਟੀ ਬੜੇ ਵਾਹ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਇਹ ਜਿੱਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੀ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਸੀ Você tá olhando aquele rio do mar? Ajo, ajo, que tu é? Rasvigar. É com roquete, só que tá perto dele. Aí, cercar. Penda, põe ela fuga. Tchau, vadia. Calonicha, leje. Tchau, vadia. Quer? आया बग्या तू ही ਸਿੰਗਟ ਪਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਸਿੰਗਟ ਮੈਂ